Абонӕй Хуссар Ирыстоны райдыдта ног коронавирусон инфекци COVID-19 ныхмӕ вакцинацийы фыццаг этап. Сӕхи ӕмӕ се ввахс хиуӕтты тӕссаг инфекци ӕмӕ йӕ уӕззау фӕстиуджытӕй бахъахъхъӕныны тыххӕй фыццӕгты нымӕцы прививкӕ сарӕзтой бархионтӕ. Царды ӕнӕмӕнгхъӕуӕг вакцинӕйы дозӕ райста журналист Косты Къоста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алкӕцы растхъуыдыгӕнӕг ӕмӕ бӕрнон адӕймаг хъуамӕ сараза прививкӕ, цӕмӕй пандемийӕйӕн тагъддӕр кӕрон ӕрцӕуа. Я же говорю, я не ожидал, что будет так грамотно и красиво все сделано. Все бесплатно. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстагон зылды вакцинӕ райстӕуыд абон ӕмӕ фыццӕгты нымӕцы хъуамӕ прививкӕ саразой медицинон кусджытӕ. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сылгоймӕгты консультацийы сӕргълӕууӕг Чилӕхсаты Алла дӕр у фыццӕгтӕй сӕ иу, кӕцы батагъд кодта вакцинацийӕ дозӕ райсынмӕ. Войнӕисӕн къордӕн куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ вакцинӕ саразынмӕ сразӕнгард кодта йӕ чызг, йӕхӕдӕг прививкӕ саразыны фӕстӕ йӕхи хорз куы хатыд, уӕд. Всего вам доброго, хорошего. Я считаю, что лучше сделать и предотвратить эту болезнь. Я так считаю. Это мое желание. Добровольное, как говорится. Никто меня к этому не принуждал. Я готова. Я пришла к этому самостоятельно. И вот я здесь. Никаких у вас страхов и рисков, связанных с вакциной, нет? Вы знаете, нет. Я надеюсь, что у меня и у кого, у других, кто сделает эту вакцину, тоже все будет хорошо. Вакцинӕ саразыны фӕстӕ дохтыртӕ пациентты уайтагъд нӕ рауадзынц. Ӕрдӕг сахат хъуамӕ уа дохтыры хъусдарды бын ӕмӕ сӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ауадзынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Цӕмӕй вакцинӕ аразыны рӕстӕджы бирӕ адӕм ма рымбырд уа, уый тыххӕй сын снысан кӕнынц рӕстӕг. Цӕмӕй прививкӕ арӕзт ӕрцӕуа, уый тыххӕй иу бон раздӕр анализтӕ раттын хъӕуы иммуноглобулин С ӕмӕ М антителаты тыххӕй. Анализтӕ цы дыууын адӕймаджы радтой, уыдонӕй ӕрмӕстдӕр ӕхсӕзӕн нӕ разынд антителатӕ. Ӕмӕ ацы ӕхсӕз адӕймагӕн арӕзт ӕрцыд вакцинӕ дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вакцинӕйӕн аразӕн нӕй, кӕд ӕмӕ пациентӕн сбӕрӕг вӕййы карз респираторон вирусон инфекци ӕмӕ гриппы симптомтӕ, афтӕ препараты компоненттӕм аллергийы куы уа, уӕд, фехъусын кодта амбулаторон поликлиникон центры къухдариуӕггӕнӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады сӕйраг терапевт Санахъоты Тамара. Вакцинӕ саразыны размӕ дохтыр ӕнӕмӕнгӕй дӕр консультаци ратты пациентӕн ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц анализтӕ ӕмӕ вакцинӕ саразынмӕ. Вакцинӕ саразын сӕ бон у 100 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн, афтӕ ма ацӕргӕ кары адӕмӕн дӕр. Сӕйраг терапевт куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕй ахӕм низ, кӕцыйы рӕстӕджы категорион ӕгъдауӕй ма уа вакцинӕ саразыны бар. Уӕззау хроникон низтимӕ адӕймӕгтӕ, зӕгъӕм, уӕззау зӕрдӕдадзинты, уӕргты низты рӕстӕджы ӕмӕ афтӕ дарддӕр, декомпенсацийы стадийы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у вакцинӕ хъавгӕ саразын. Фӕлӕ кӕд ӕмӕ низтӕ сты компенсацийы стадийы, ома стабилон, уӕд гӕнӕн ис вакцинӕ саразынӕн. Хроникон низтимӕ пациенттӕн прививкӕ аразыны пункт уӕвынад кӕны бирӕпрофилон медицинон центры, иннӕ цӕрджытӕн вакцинаци уагъд цӕудзӕн поликлиникӕйы райсомӕй фӕстӕмӕ. Вакцинӕ саразын кӕй хъӕуы, йӕхи цӕвиттоны равдыста сӕйраг терапевт Санахъоты Тамара. Вакцинация у нас проходит в операционно-хирургическом блоке. Ход вакцинации со стороны значит, рентген, прохода в рентген-кабинет. Здесь отмечено, конечно, что у нас здесь проходит вакцинация. Здесь проводим вакцинацию пациентов с тяжелыми патологиями, которые допущены к вакцинации. Дальше пациент проходит внутрь здания. Здесь бахилы, пациент одевает эти бахилы и дальше идет к нашему столику. Здесь у нас заполняются бланки, значит, информированное добровольное согласие на вакцинацию. Наша сотрудница объясняет, как дальше будет проходить вакцинация, и пациенты ждут здесь. И дальше уже сотрудница приглашает их на вакцинацию в кабинет вакцинации. Дальше идем в кабинет вакцинации, сотрудницы вместе проходят пациенты. И здесь наш врач, наша прививочная медсестра, значит, проводит вакцинацию. Прежде всего доктор спрашивает и консультирует пациента, и потом уже проводит вакцинацию. Когда пациент уже закончил, значит, ему закончили вакцинацию, дальше минут 30 мы его, значит, здесь вот наблюдаем. Здесь минут 30, чтобы не было никаких аллергических реакций. И уже отпускаем его домой, предварительно оставим ему наши координаты, наш телефон, чтобы они созванивались в случае, если какие-то симптомы появляются. Нами предусмотрено наличие противошоковой палаты. Сделано это с тем, чтобы оказать помощь в случае необходимости пациентам с тяжелыми формами хронических заболеваний. Эта мера исключительно направлена для этого, чтобы иметь возможность нивелировать все возможные неблагоприятные последствия, связанные именно с тяжелой формой течения хронического заболевания. Вакцинӕ хъахъхъӕныны уавӕртӕ ӕмӕ йӕ саразыны ӕмгъуыдты тыххӕй Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, вакцинӕ хъахъхъӕд цӕуы специалон уазалгӕнӕн камерӕйы. Вакцинаци уагъд цӕудзӕн, цалынмӕ цӕрджытӕн коллективон иммунитет нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Вакцинӕйы фыццаг дозӕ райсынӕй 21 боны куы рацӕуа, уӕд уагъд цӕудзӕн дыккаг этап, ӕмӕ уый фӕстӕ вакцинӕ саразӕг пациенттӕ райсдзысты сертификаттӕ препарат Спутник V-йӕ вакцинаци кӕй рацыдысты, уый тыххӕй. Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марьяна Устацы Зауыр информаци рауагъд абон.